Trend Alert! Trend Alert! Entre tur e drukte di nos bida nos ta buska hopi bia un manera ku nos por sinti un ratu trankil. Tal bes ekspresá nos kreatividat, pero haña un momento kaminda ku bo no por pensa riba nada otro ku ta stroba bo trankilidat, sino loke bo ta bezig kuné. Laga mi sugerí e hòbi aki. Rekreashon. Pone un toke personal den kada dekorashon na Sassy Queen Scrapbook Store, situá na Kaya Frère Andreas dos. Bon bini serka nos serka Sassy Queen Scrapbook Store. Nos ta un tienda ku nos ta gusta hasi arte. Parti di dje e ta manera hopi scrapbooking. Scrapbooking ta un arte bo por bisa ku bo ta rekordando ku potretnan i bo ta traha paginanan hopi bunita di bo di bo presente, futuro, i pasobra futuro den sentí ku e bo generashon ku ta bai sigui bo tras por bai wak kiko bo a pasa den e tempu di ántes. Dus den dianan ku bo a hasi un fiesta òf bo bai un family day. No ta solamente scrapbooks bo por krea na Sassy Queen Scrapbook Store, sino einan bo por risibí tambe diferente detaye úniko, sea pa regalá òf pa bo uso personal. Nos tin die cuts, nos tin stamps, nos tin embellishments, nos tin inks, nos tin toolsnan pa hasi e trabounan di scrapbooking hopi mas fásil. Dus ora bo kuminsá scrapbook, bo mester un trimmer, un skèr, un manera nos ta yama un sort di Stanley mes pa kòrta e edgesnan un tiki mas mihó. Bo mester ink, bo por tin alcohol inks, bo tin water ink, water ink y bo tin pigment ink. Dus bo tin diferente inknan tambe ku bo por hasi ku e trabounan ku bo mester den bo project. Scrapbooking ta un práktika ku por asta sirbi manera un terapia. Scrapbooking tambe ta un arte ku bo ta bisa e ta manera un terapia. Pakiko mi ta bisa asina? Pasobra terapia ta e ta relaha bo. E arte akinan, scrapbooking, ta un algo ku ora bo drenta den dje, bo ta bai sinta en tu traha arte i bo ta relaha ful bo kurpa. Unda ami mes ta ta duna kanker pashèntnan lès i mi duna asta muchanan surdu tambe lès. Dus e ta un arte pa tur hende i kere mi despues di Un ora, dos ora di les, bo ta sinti bo hopi relahá. Sassy Queen Scrapbook Store, situá na Kaya Frère Andreas dos, nèt dos kaya despues di La Amethyst Boutique. Number di telefon, 583, 1343, òf buska nan riba Facebook.